IG page follower te i damkim ciat hiam? Kawlgam sungah Misi Sane om lai cih video khat kong bawl hi. I thugen i kipat ma-in follow hong meksak nai lo i om leh follow na meksak unla, midangte zak ding na deihsak leh suakta takin ki-share thei hi cih kong gen nuam hi. Thugen kipan pah semsem hi lehang Kawlgam sung pen a tualniam mahmah, leitung bup a dingin mite i ciapteh tham loh khat ahih zah khatin i tualniamna pen a lamdang nono tampi tak om hi. A nungta Pasian thei loin pusa pasa dawi le kau bia-in biakna sungah tua ngeina lutpih ahih manin biakna lauhuai tuamtuam tampi tak hong om mawk hi. Hih pen Sia Suan Pu i Facebook account pana a kigelh misisa a kivui thakte han sung pan tokhia kik a, a sane mi om ci hi. Misa khum mahmah ci lai hi. Ama hong gelh dan thu teng hong simsuk hi leng, tutung Ketung huam sunga ka discipleship training uh ah trainingte sung pan pawlkhat pen a minam bup dek phial a, dawi biakna Buddhist zong ahi lo, dawi bek a biate uh ahi hi. Buddhist biakna ah tunung lam ciang pawlkhat kihei uh ci hi. Tawmno khat dawi biakna cik mahmah sung pana kikhel a Jesu hong sangte hi uh a, a minam omziate uh ka kankan hi. A minam sung uh ah pawlkhat pen cemetery pan misi kigui thakte a zan ciang tokhia kik a, inn ah ciahpih lelin a sa ne uh ci hi. A sa khum mahmah kici lai hi. A kim a pam uh a khuate ah misi kivui ding a theih uh leh a hausapa uh le khuapihte kiangah tuzan sa va pang ding ci-a gen uh. A zan ciang a han sunga misi va tokhia kik uh in sakhi mat banga pua viauviau lel uh ci. Tua han sung pan a tawhkhiat uh misi pen a khua uh ah a ciahpih, a inn uh a tun uh teh a inn tung khuhna uh bi tawh kisukhasak lo ding, kisukha le a khuazang bup in a sa mat uh a cih pen misi ahih lam thei lian uh in, tua tawh kisukha kei peuh leh a dawite un sakhi kiman banga musak ci zen, dawite sinsia taktak sa muhsa ing. Tua bang mi pawlkhat dawi biate sungah om ci mawk. Tu huna tua bang om lai mawk ka cih leh a minam bup uh bel hi lo, group neu khat tua bang om lai ci hi. Tu laitak Kham Triangle neh lamah om ci. Tua groupte pen a minampihten zong tenkhopih dinga deih lo uh ci hi. A khua uh ah zi va nei leng amau dawite i biakpih zawh kei leh hong go a i sa hong ne thei uh peuh ci mai uh hi. Ka khuapihte khat uh a khua uh ah zi nei gawh sawm uh in hong taisim ci. A pate kiang a tun cianga a innsung a lutna a kahlei uh lehkoih lian kul ci. Tua hi kei leh a dawite in a tuntunna ah delh in kahlei lumlet kei leh a omna inn zong thei pah uh ci hi. A sawt loin hih minam sane a kicite khua va zongkhia in Sianpau a theih uh leh gospel audio va pia ding cih tuate minam sung pan piangthak khat le nih tawh ka kikum uh hi. Nakpi-in thu ngen ni. Hih lai ka simkhak ciangin ka lungsim hong sukha lua ahih manin kuamah peuh i zak ding le thunget cialna zong hi pah hi. Ei khamtung lamah piangthak nai lo i cihte Pasian in hun sa nai lo maw? Ahi kei leh zaza napi-in a lungsim khauh ah a um zo het lote uh ahi hi. Ahi hangin a tamzaw hih Siangam lamah ahih leh Jesu thu a za ngiat lo minam neu tam mahmah lai hi. Tua ahih manin hih minam neu Jesu cih limlim a za nai lo mite adingin i thatang sum le pai tawh i panpih zo kei zongin thungetna tawh a kuamah peuh in panpih ciat ni.